Voilà, aql-aɣ, akken i wen-nniɣ ɣef la tension, donc je suis obligé de faire tout un bilan. Annect-ilat. Donc, teẓram amek. Atan ay d-kksen idammen, arraw n Ɛisa, avec trois médecins. Trois médecins quand même, c'est un plaisir. Tesɛam taxxamt weḥd-k. Akk xedmen akk les analyses ilaqen. Vraiment, je suis très content imi dagi i d-ɣliɣ, meḥsub di ar warraw n Ɛisa i d-ɣliɣ, mačči ar inselmen. Kan ar inselmen, cukkteɣ dayen iɛedda lqecc-iw. Voilà, donc, l'âge, 64 ans, rnu-yas zzɛaf, rnu-yas ciṭuḥ. Tettuɣaḍ tamurt taqbaylit, teẓram amek. Tettuɣaḍ mliḥ. Voilà, donc, enfin, tura le bilan ad t-xedmen, ad nwali acu yellan, parce que je me sens de plus en plus faible. Ttfibliɣ, sɛiɣ des vertiges, ttṣraɛeɣ akken i ciṭuḥ, tout ça. Même lmakla tuɣal-iyi rẓaget. Donc, mačči d tissit, mačči d ayen. Bon, tissit, ilaq lɛebd ad yessenqes par modération, il faut bien manger, tout ça. Meɛna, d'après akken i d-nnan, qqaren c'est l'âge, c'est normal. En plus, la tension-agi, c'est héréditaire, jedd u jedd. Am le diabète, jedd u jedd, c'est héréditaire. Mačči à cause, parce que ur nettẓalla ara, neɣ parce que d Muḥemmed, neɣ parce que nergem inselmen, ça n'a rien à voir. Inselmen ad ten-regmeɣ ass-a, azekka. Muḥemmed ad t-regmeɣ ass-a, azekka. Ṛebbi-nwen, Ṛebbi n Waɛraben ad t-regmeɣ ass-a, azekka. C'est pas du tout ça. C'est ça, c'est ça la vie. Le corps n lɛebd iɛeggu. Des fois, ad teččeḍ lḥaǧa, des fois, ad teččeḍ lḥaǧa ad k-tehlek, des fois, mačči ma tregmeḍ, neɣ tregmeḍ Ṛebbi, neɣ tregmeḍ leǧwameɛ, neɣ inat, imi k-qqaren, c'est-à-dire tura, wigi ad ken-ssexlaɛen s wannect-agi, ma thelkeḍ, neɣ acu, dɣa dayen, ad ččeɣ Remḍan, ur ttẓallaɣ ara, ad qqimeɣ akka toute la vie, ccah yehwa-yi. Win i yebɣan akka yebɣa-yi, ad iḥrez Ṛebbi arraw n Ɛisa, ad iḥrez Ṛebbi Iqbayliyen ur nettamen ara s Muḥemmed, yettamnen s Ɛisa, ad iḥrez Ṛebbi Iqbayliyen yettamnen s laṣel-nsen, s les origines-nsen, s lejdud-nsen, s wakal n tmurt taqbaylit, s teqbaylit-nsen, s tmaziɣt-nsen. D ayen kan ara wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen. Ad ttṛaǧuɣ les résultats. Donc, atan ad tettwalim, kksen-iyi-d akk idammen, rkulli. La tension, tout ce qui est cardio, atan xedmen-iyi akk ayen yeɛnan akk ul, ɣef tikkelt, kullec ɣef tikkelt. Voilà, ttmenniɣ-awen akk, ula d kenwi, wid ihelken ccfa. Ttmenniɣ, mačči d ccfa kan i wen-ttmenniɣ, ttmenniɣ-awen win ihelken ad d-yeɣli dans un hôpital lɛali, ṭṭebbat lɛali, tamurt lɛali. Akka i ttmenniɣ ad tuɣal tmurt taqbaylit, ay atmaten. Ad nesɛu sbiṭarat, ad d-nerr akk ṭṭebbat-nneɣ akka yeffɣen ar berra. Ad nili akk à l'aise, ad nili akk bien. Voilà, tanemmirt-nwen. Aḥuddu ḥunnu fell-awen irkelli, ay Iqbayliyen. Tanemmirt.